zeitluk in dah an hlen hna ti si ahcun AA minung zahnih an rong phan cang kan sinah atu tlawmpal ah CNA nan kan chuhnak vialte kan camp vialte kan lak dih lai i Rih te hna zong kan lak dih ṭhan lai tiah he chet tiah anmah Falam mipi sinah susawng in lut cu CC chungtel kan ti lai maw cun cun CBC ah mah hi kong hi fak tuk chim hi cu kai timhmi khi a rak si lo. I na belte in atu tan ah zei ruangah dah tlawmpal te van telh tak ka duh ti si ahcun a voi hnihnak ah atu ah hin CNDF nih hei ti ko si law atu tiangah Falam nan chuah tak lo. Khika lei i camp vialte khi nan um peng rih sin e nih ti kha si Falam tu kha cu a chung cu kan um bal rengreng lo i khi a pawngkam kan ummi kha si Falam hrim kha kan um lo ti tu kha cu mizapi theih kha si. I asina belte in zeidah atu tiangah an mipi sinah CNDF nih bia an rawnh rih hna ti si ahcun atu chim awk lo khi a tampi rih bu ah Kawlrawn chungah Kale Kabaw hrawnghrang ah khin an hruaitu cheukhat kha an vak i atu Lianno te Pa Biak te hei ti hruaitu thar pawl kha he chat tiah susawng zi kha an vak thluahmah gospel style khin i an mipi kha hlen tawk zong kha an hlen hna cuncun khompat a si ah hmun dangdang a si ah chet te tinṭa an i pe i zeidah an ralkap chung zongah hriamnam he kanmah chung sinah a rak tlimi zong hi pahnih pathum an um nai te ah i zeitluk in dah thil kha an thinlung chungah an rak erhseh chih rih ti si ahcun atu thla thla ah hin Rih le CNA umnak vialte hi olnak cun CNA nih atu kan ṭhingchonak hmun khi kan kah ṭhan hrimhrim lai ti kha an i cawnpiak ko. La a ziahmah cucu atu dirhmun ah remnak kan ti cuahmah CNA zong nih Falam si zongah khika area si zongah kan kir tak cang lai maw anmah nih ṭha tein control ko hna seh ti thinlung put ngeih lio i annih nih mino tete an sawmmi hna le an zeimi hna thar thla ahcun biatak te kan tuk ṭhan hna lai ti he chet tiah Kawlrawn lei ah mipi an khawmh i hriamtlai dang zong an sawm hna i khakha annih mi cheukhat an i zum le a taktak ah an rong lut i zeidah a cang hnga tiah a chung sining van zoh tikah meithal zong ngei huaha ti lo khatakhan um an i thleng i cu caah cun zeidah ka chim duhmi point ti si ahcun hi tluk i Min Aung Hlaing hmanh nih ramkip he chet tiah pawngkam ram hi a tlawng an i sawm hi tluk in a van ṭhawng cuahmah a kan det cuahmah lio i cucu kanmah le kanmah thisen i chuah ding i biatak te tinṭan i pek rih i kan lak ṭhan hrimhrim lai ti cu ka zong ka hau lo ṭha te kha a tin tin se bia te ruah se law u le nau a si ko le hmunhma te khi an pek hna ding khi a si ko na bu ah an thinlung put kha CNA nih a laknak hmun hna le atu rih vialte a si khawh chung kan lak ṭhan lai thla thla hin kan kah ṭhan lai ti bakin an mino an i cawnpiak. Khakha a chung an cawlcangh ning a si. Cucaah cun kan i hua maw tiah tuan ah ka chim cang. Huatnak zeihmanh um lo hi kong ah a ngaingai te cun anmah nih an thawk hmasa caah an tim inmi kha an tuarmi kha si ko. I atu ah a cu bantuk thinlung put cu an ngeih rih tikah kanmah lei ti tikah CNA lei nih teh CC lei nih teh cu bantuk i an i timh cuahmah ko mi kha a kha na hmun hna te hi kan in kenh hna ti van chuah tak ding ah khin teh a safety maw a safety lo cu. Cucaah cun CNA nih nan kan control nak hmun ne nan kan uk nan kan pen nan kan chu e ti rumro si lo anmah hrimhrim dawh zumh awk tlak lo in um caah an i timhtuahmi kha a thurhnawmh rih caah CNA zong nih van thlah awk zong kha a ṭha ve lo cu. Cucaah cun a hlei khun anmah sin chim ka duhmi cu mah hi cu a chung biathli thup in an tuahmi a si nain anmah chung lila in ralkap chungin CNDF an tlaihmi hna chungin ralbawi zong an si ko. A thli a zammi kanmah hriamtlai lei sinah a rak thli a rak zammi sinin ṭha te kan theihmi kan donmi kan i chawnh i an chimmi bia si caah an i tinh ning biatak tein kah ṭhan ding an i cawnpiakmi zongah CNA huatnak le khabantuk an chim tikah a cheu ralbawi nih milung fim an tam ko tuk bu ah atu bantukin an hruaitu hna nih mah ti khi an kalpi tikah hin kan Chin ram hi kan dam kho taktak lai maw? Cucaah cun zei kan ti hnga? Atu bantuk thinlung put khan ralkap cu thlen lo ding zei kan ti hnga? CNO CNDF zong mi kan si lo, mah le mah kan si ko caah atu nan i timh ning zoh tikah cun lehrul cham, teirul cham ding rumro nan i timhtuahmi hi cu atu bantuk tein nan kalpi si ahcun thisen fak pin a luang te taktak tikah mi zeihmanh zong cu va sawm ko hna u law AA zong cu i sawm ko u law AA cu 50 100 hlei cu an in bawmh hna lai hi kan kan zum lo. Cun a ra tek te an ra hnga maw mah kha tuk i a rami ra ai tuk lu cuahmah lio ah cucaah cun zeiti si hmanh ah atu nan thinlung put te hi cu ngol ko u ralkap kha tlau viar u dih viar u nanmah kha um ti hlah u ti kha kan tinak a si lo asinain thinlung thiang tein dothlennak a tuah vemi nan si ko si ahcun ralkap nan i suhsawng ṭhanmi le nan karh ṭhanmi kha a ṭha tuk nan hmunhma te zong kha CNN nih a hihi cu ti a pek tawk cu an in pek ko hna lai anmah nih control peng zong kha a herh lo riahcaw zong a paam an theih tuk ko cucaah cun nanmah tu kha nan cawlcangh nan thinlung put tu kha i ṭhinh deuh u law kanmah lei caah cun zeihmanh kha ṭhinh cia dih kha si ko i mah lam ah thisen chuahnak ring rumro mah miphun le miphun teirul i chamnak i lehrulnak rumro in kan mino tete ṭhangthar tete kum 16 kum 17 minung tete kha an thisen lut lakin thil ṭhalo i cawnpiaktu kha cu nan ngol cang ah a ṭha kanmah lei zong nih kha bantuk kha cu a um sual si ahcun kan tuah lo ding a si kan miphun chungah thisen chuah cu kan duhmi hrimhrim a si lo atu bantukin harnak kan ton cuahmah lio ralhrang nih an kan norh cuahmah AA nih an kan fuh cuahmah bu lio ah kanmah le kanmah cu kan va i huat tuk hmanh ah kan Chinram caah cun hmunkhat rian kan ṭuan ṭi khawh ding kha a biapi. Kan miphun le kan ram nan dawt taktak ko si si ahcun atu bantuk thinlung put lehrulh cham ṭhannak ding tiin mipi cungah mipi sinah zeihmanh kha chimrel lo tein nan ralkap cu ṭhawngter ko ṭhawng hlah kan ti lo asinain teirul cham ṭhannak ding thinlung put le ruahnak in bia nan chim si si ahcun atu ah CNA nih a control mi hmun le hma zong hi pek duh zongah pek ngam ding nan si hnga lo cucaah cun nanmah lila kha nan lam kha pit ko lai atu zongah van chim ko si ahcun MDF kong zong hi tampi chim kan tim lo a ruang cu MDF kong le CDF Mara an i kahnak kong ah thil tampi kan theih ko asinain ralkap cu chim lo ding cu chim lo si caah khan mipi nih zia e thawng kan hal zong zia kan chim lo tin kha tin ti kha a um len ko asinain hi cu chim hlah timi cu ka cip kha si ko hi vialte chim u ka chim a si ko caah atu dirhmun ah MDF zong cu an lungkhan AA nih a bawm kho hna maw ti a bawm kho hna lo cu kha kha an si ko a taktak le a ngaingai ti ahcun mah miphun le miphun kan i duhdawt lo i kan i komh khawh lo si si ahcun kan pawngkam ngaingai nih cun nan lo hma chuak tiang cun zeitik lo an in thlawhpi hna lai lo caah cu a donghnak ahcun nanmah caah a har thotho lai a nemnak tu hin kap hnih veve kal khawh i zuam ko hna usiu timi te kha pahnihnak ah van chim ka duh i CNDF nih nan thinlung put le atu nan kalpi mi te kha man kan ngol piak hram u law tluang tein nan hmunhma ṭhing tein nan um kho ṭhan ko lai timi te kha van caah ka duh hna tampi ka lawm.